Oke guys, hari ini saya akan memancing dengan teknik casting. Saya akan memancing di sekitar karang-karang guys. Sebelum mancing kita akan prepare dulu guys. Kita makan siang dulu, sholat dulu, nah udah itu mancing lanjut. Ini dia menunya guys, sudah siap. Ada ikan kakap merah, ada ikan GT, Bismillahirrahmanirrahim. Makan yuk.
Strike. Aduh, kerapunya masuk dalam karang lagi. Haha, kerapunya kecil guys, kita rilis aja ya. Waduh, nyangkut lagi. Lagi-lagi baby kerapu. Pas saja ya, biar nanti jadi babonnya. Sorry bosku, tadi sangkut di karang, jadi nggak bisa diabadikan momen strike-nya. Real Niki mah 3000. Sip. Kasih. Nah, coba. Guys, mancing lagi. BNM mantap. Pulang dulu bosku. Sekian dulu untuk hari ini. Jangan lupa subscribe ya.